Mere. Bro. Fresh. Vikwai. Niko fresh sana kabisa. Utaweza na mimi manipo madiri tu. Karibu. Yes. Ni sawa kweli. Wewe ahubwo turaza kuvugana ibindi kuri telefone. Wewe nta kimwe n'undi musikari. Wewe ugira ikibazo. Wewe vrema wanje wangu. Nashimye vrema. Wewe ni sawa kweli. Yego turasubiye. Yego. Nakiba. Karibu n'undi munsi. Okay, poa. Sawa. Merci sana. Sana kamuto turiti. Aha ni muhira. Vrema kazura gashoboye. Umva. Gusa. Urabona 20,000. Ego. Chiraguha 20,000. Urakoze aya amakwasha ndakwikundira wawe kari unoni munsi Nexisa ni pasteke au reka ntabwo pasteke ni originale ai taniua wewe samarara meshi sana No. Odinga. Uma problema lá. Ziraheza ngiwe mana. Naje mfise na gripe ukuya mbize na gripe yagiye. Wewe rero. Buri munsi ukazoha nkorero hazi. Uzozura zutura 10,000 buri munsi. Komosi? Buri 10,000. Buri munsi iwawe. Uri seri? Kuvyumva? Naho no kugira ugenda uri gusuka nyene wogenda. Ndazikure. Kugura none cyane. Ya reka naje. Zogaroro. Wambara neza kama nawe sinzi no kubandika abageshi bakubwira no kugenda urashoboye nawe kweli karibu hanyuma kweli uzongaro nafiko yanje ragorotse nirahira gashi ashe impano kuki utambaye amayera Kayo nta telefone ufise? Reka jisikie sinzi kugikoresha ambaye mahera gusa nigiye. Akarofa kweli. Unajua kweli mimi gisi hapo naliona niko ndi single. Kandi ndimo ndarondera umukobwa tubakana kandi tuba yani tuca tubana nawe mu buzima budasanzwe vraiment. Kweli tunaona mimi pesa ninazo kabisa, yani mimi najikubali kwa kila kitu. Pesa uko nazo? Mimi niko fresh. Sheri ni kwa pesa sana, mimi sasa nataka mwanaume kuna pesa. Hapo ulifika. Hapo ulifika kabisa hapa, yani ujisikie huru kabisa. Tena nilikuwa na mpango, nilikuwa nasema nakununulia gari. Tupi kuna magari ambayo umetoka. Gari? Ya. So, usijali kitakuwa sawa. Watu kikubali tu. Ukikubali kabisa umemiliki Marekani. Sasa nikikubali nini? Ya ukikubali tu kama mimi nitakuchukua kabisa nikupeleke tuwe wote. Urazi shiri nubwo ndimo ndavuga ibi byose urazi ndio ndashaka byange igihe tutaragenda ya sheri nikwambie sasa bali ndakubwira ko n'ikintu kimwe ya vuga jesha kuba twangurire iyo modoka ya bali kwamenye ko bari modoka wamugira ikibazo uri kwa jene patron wewe uyumve yuko ufisa amahoro kabisa kandi ndafise umutipe uwo aza kukwigisha imodoka tuza tukorana cyane ya numutipe nza ndakoresha sheri oya nukuri kwimana uri kurambesha just no ahubwo sheri wewe nufise kwizera ko rero uvuga ko nga muri nonzi ndabuseze basi nizo isizu cyoza ndaza kugukura ngaha mama waramaze kubona muri Dubai zo gutembeza ngo tware muri Dubai ngo tware muri Amerika waramaze kubona hahandi bazabita Sweden muri Sweden
Sote sege efo ahamu kirasa. Hapana, muri hanze, ibihugu bya hanze. Kumwe na umutekinisiye w'ibintu. Bishimye. Karibu. Stand up bwana, wewe vipi? Karibu. Ani bani. Jeo. Mjeni fatunga njeo kweli. Akana kasusuguro kweli. Ahubwo nzamubaha kweli. Ushaka kumfata nabi kubera ndinga. Urazi neza njeo. Shiri mubwire basi mubwire. Nano gani kwisoko cyane bisuye inyama. No burabe bwa deni. Hari nyaruke. Ana kunganya hasi. Kweli siyesi. Yo mjeni patron. Ahubwo shiri tugende gusa. Ibiki? Urabazi ibyo ubona musheri wanje Nawe. nanje Uyu ni so wawe ko. Sa? Uyu ni so. papa gute Menya yuko urabyumva ingeso wawe apfuye uyu niwe twagumye tugendana niwe ari hano iyi nzu sindiko ndabyumva neza ushatse kuvuga iki niwe ari iyi nzu urabyumva kandi urazi ko jewe sanzwe ngwaye umugera urabyumva ushatse kumbarira yuko ubu ari we yasubiriye papa uraba nawe uragiye kwandura ushaka gutura niwe birya binini iminsi yose nk'ibyo wako Ushaka kumbwira ko nanduye je mugera? none ushaka kumbwire kangahe mama uranyishe none wokweki uja gukundana n'abantu kuko ntabagiye kumbaza none wowe kubera ko utambwije Ndakura. ibyo bintu byihoze kuko anyo ubona nyoka agendera mu ngeso mbi nawe si cyo dutorana Mbwiza kubwira. Oya nzumubwira ntani. Ndakwa amafaranga utanyene nzumubwira. ndekera mama Ndakura. none waje ukampamagara n'iwawe nyaguhari hari n'iwawe wanyemerera iki ntuba waranyaka Ndakura nzumubwira. nije nakubwiye untongotse ahubwo ikimbabaje no kubera wandije umwana wanje nakiye